Ale ama namin na banugid jam, sa pinarbadia baguarmu, sa Roma harajanmu, sa saut malomo dirham, di banwa tongaon songo na di banwa gidjam. Lehon matuhami sadarion hangolwan siyan pari. Sesa dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dokan na mardosa tuhami. Unang hami Tokyo untuk pangunjungan. Palua mahami siyang pangago. Ay hodo na punaharajaon, dohot agugun, rodia sangapon, sa leleng ni leleng na. Amen. Au porsia di debata joba, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jawaban na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria, nagabegabean siyanton di parbadia. Andorang so habubuan. Ido tuata na tumao na bernit, ipangumi ni silatus. Na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banwa toru dung ditanum. Na mulak mangolo dari patulu. Na manaik tu surgo lauhutul tu siamun ni dewata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Isi ibana pai memulak sogo tu tanon, manghumi halak na mangolo dohot na mate. Au porsia diton di parbadia, jeladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot diasesa ni dosa, dohot diatai nabadok, mulak mangolu dosogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin.